Hukbar mothani bwkhaktwi ringjakmani bon abo kami hataini simi romwi aglirogo bo nukjakliya bonni mangpili. Thwngrwngni bwkhaktwi phano wngthun eba hukbar khainairokni bagwi phano wngthun, ringjakmani bonno twi khorang tisakha hasteni hukbar khainairok. Hukbar khainairokni kogo haste haphangni gosimungrokno borok chajakya tei hukbar khainairokni kuthumlaimungno twi logi riya hasteni hukbar khainairok. Satai kwlaio, ha kotorni hukbar khainairokno phan kwbang khlaina bagwi yak tongo Modi haphangni. Hukbar khainairokni kaham hamkraini bagwi phologwi rwjakha dalbidal samung bwtang. 2014 bisio Narendra Modini naikolmungo kendro-o BJP haphang wngmani ulo hukbar khainairokno kaham sepsa rwui tongo montri bokhorok Narendra Modi. 2014 bisini ulo hukbar khainairokni bagwi kwbangma samung bwtang chengwi rwkha tabukni kendriyo haphang. Joto hukbar khainai thairogo twi rinani PM Krishi Sinchai Yojana, PM Krishi Vikas Yojana, Fasal Bima Yojana abo hai kwbangma yojana no rwjakha kendriyo haphangni bwkhaktwi. Aboni logi Tripura haste haphangbo hukbar khainairokni kok uansugwi samung khlai tongkha. Aboni logi hukbar khainairok teibo kaham khe rang ajiui manthun, aboni twino hukbar khainairokni thanio maichlam painani gosimungbo nakha tabukni haste haphang tei kendriyo haphang. Abo hai sep manwi kha phurjak hasteni hukbar khainairok tei ha kotorni hukbar khainairokni ringjakmani bonno twi mungsabo samung nangya hwnwi uansuklaijak Tripurani hukbar khainairok. Abono twi Salchi Krishnapur kami ponchayat amchaini khoroksa hukbar khlainai saklaikha, kendro tei haste haphangni hukbar khainairokni bagwi swnamjakmani dalbidal samung bwtangni bwkhaktwi kahamno sep manwi tongkha. আমরা দিল্লিতে যাওয়ার প্রয়োজন মনে করছি না এই কারণে যে আমরা যারা আছি, যেমন আমি কৃষক, আমরা যে অধিকাংশ কৃষক, আমরা এদিকে যারা আছি, আমরা রাজ্য সরকার এবং কেন্দ্রীয় সরকারের যে বিভিন্ন স্কিম আছে কৃষকের, আমরা সব কিছু সুবিধা, আমরা সব কিছু পাইতেছি এই বর্তমান মোদী সরকারের পক্ষ থেকে। তার লাগি আমরা ওই আন্দোলনে যাওয়ার কোনো দরকার নাই, আমরা সব সুযোগ সুবিধা পাইতেছি। যেমন আমরা পাওয়ার স্প্রে, কৃষকের যে কৃষক সম্মান নিধি দিতেছে। আমরা ত্রিপুরার যে বিজেপি সরকার চলছে এখন, তাতে তো আমরা সমস্ত সুযোগ সুবিধাই ভোগ করছি। আমরা অনেক কিছু পেয়েছি। ধানও আমাদের থেকে ভালো রেটে কিনছে। আগে তো মানুষ, কৃষক ধান করা বন্ধ করে দিয়েছিল, সার বীজ এর দাম তো বুঝতো না। এখনও তো সরকার আমরা থেকে ভালো রেটে ধান কিনতেছে। তো আমরা তো দিল্লি যাওয়ার কোনো প্রয়োজনই মনে করি না। মানে আপনারা সরকারি সুযোগ সুবিধা পাওয়ার ক্ষেত্রে কি কোনো আন্দোলন না, না, কিছু করা লাগতেছে? ঘরে বসে সব পাই। রাজ্য সরকার যেই প্রকল্পগুলা বা যে কর্মকাণ্ডগুলা করতেছে, তাতে আপনারা খুশি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, অবশ্যই। আপনি কতদিন ধরে কৃষিকাজের সঙ্গে যুক্ত? আমার জন্মগতভাবে আমি Lok Sabha chongmarini swkang BJP no deramungrok khiklaina bagwino hukbar khainairokno bwskango bacha rwui kebengnai bodolrok thwngwi tongkha, phiyaba hukbar khainairokno kebengnai bodolni uansukmungno naikolliya. Bureau Report, Kokkhorang.